Kynnoh Shnong yang Shnat right Tynring hapo kahima khairim kila Kynnoh baka jingjit Sordar Shnat right Tynring tang daki khat nyokur kala pensuba badon AA Shilandet bat lakam lo baka don kajinya di yathit Jaka bean hapakran siklat putai bor mata kasngi kong prinsiban kharmuti kala kamba nado mensua ka hukum naka yang bisyar high court megaya kala penmi hawajal khatra lasya yagi kintai masyong dorba bat banjit yaw Sordar Kaong bagani gigit Sordar tang ikat nyukur kadai kesen banengkong ka history nama ba mansua yujit pai ba be kila keno ro bagladon gajinya di bianya atli Jaka jong Shnat right trending claim karai kadoba claim ke NOC naus merka KHADC kila keno bagawai ki Jaka ka ba sanpho akal de kador sanpho saukro tengka balong aspa sanpho 6 square feet kabajik wei pat ki Jaka ka balai pesan akal de kador aspa sanpho 6 square feet yakini ki Jaka la keno bala deu ba wording nang room Sordar Shnat right tending syaki breu shimet laong ba katkum ka RTI lalap ba uba wording nang room ula de ya ka Jaka klem karai upai ba bat la shule da ka isi shnong nol kani kira penpau ka jing lengo nama ba ka pisa bagi yo na ka Jaka de rasam tang ma alak tengka ndai kira dei ban yo ma chipau lak tengka kila keno ba uni wa warning nong room wadi kini Jaka ka basan pu akar hak aflai terik banai bersawar sem aja fuar kat ba yak pisal sampai ba aswa banjit ya Sordar na kalian gini kinong snong kila rai ban pa ka dis council balada kim sim kia kin kiu wat ka an ro Hari pun bermanfaat. Ya kecil kecil, hak bideng, bad kecil Sordar Shnat right tentang hak nyukur. Untuk kubalak, jadi hak di social media, bad pun juga hak bermenyentuh pada district council kalau ke kebah negara yang cumi dia tentang tak tu kat ni di bawah persya yang kita hak nyukur. Nama badan pun semua kumba lapemi ya hukum naga Meghalaya High Court Donbor kaba detet nyum tari disembar ajar khatra kabala penloan bala syak yang bikin kayu bandi syong dorban pat banjir di Sordar jong Shnat ini hande tani kekam kalayan la aha banjir dia Sordar Washington Nobrum laat mentah, pat layak news mentah, bagi wat dari news. Undang ke itu hendak habdan kabar kejengnya sengopha sengkena juga usuk sosial hasilnya tahu tidak kawan ni kesan dan dah bantuan bagi bercik orang tak berhubung. Jadi kalau ke kabar sengopha pat kabar peracumut yang kesenangan tahu bahawa bagi wan yang kawan persya yang kita ini pun bandung kita minum opek minum kini Shnat tentang kembali berminta ke orang Sordar. Ini pat kipat ba untuk senang kindu no ya kahong kilanya trishom kilanya tu tom kat kebadan kami kesenang kat hapo Shnat kilanya trishom mentah ke imlang salang dari mentah kindu no ya kata pat kahapat sebut kuno kala bandlong hang no kamla ten bandlong em ye ki pat ba te mukhat ha tang ye ki khan ni kur te nga nakaliang chunga hinga ngade bahap hakalis chung khan nyukur handai namar bangin kamdai yang bangin mencur ya kata ni persya beken ni persya ben om bandlong banjit Sordar tang khan nyukur di bandlong bet kum baju long bet dan ka ta kala long bet kicing sna an ka bakaki chungki ngimtip na ke daru namar ba nda kila de ban sna ya ka an tang para maki tang ki dukhan isi kisawan ra pan kila de pentrekam kisah syuwan ra hadobar tang ban syethu mulong syu ban keren pada ban persya kata Kami kong te wei bakal wan cia kensan ni te ngiru ni la subahi ni oba imat kadon kada halendet tambah ni ngintip gitu kata dan rei hadin pat kat tu kat ni ndala ya wat pat ngilap hi ya kecing sisya ngilap hi kecing sisya bakal adon kecing jadi tin Jaka
nanti buat Shnat right Tynring. Buat Muslim nila penting Tynring kembali nila penting và hadut sausin bat sansin hadut kini keakusan balik trong ini benai benarnya jadi nagalian trong Sordar Shnat right Tynring dan pan yang keluar ban ay yang syukur ban labu yang keluar hadut katarikan trong berlipat ban shin yang kita no kalau kaba so kaba sungsi hang na kalian jung tinong sung ban long kani tin terbat ya muslim ban shin kia ni kini kam ban kunju ba ka district council kan yarapnan ban pay ban shin halo kani bertah nang ba kakam jodoh snow ban sila tak tin kani proyek ini hibun ba hibun naman tatung ka order bang layo na hibun na kami halaya hibun baru tinusok na tulad ng kas na siya ng hibat siya yo ya do tayo ko ang tinusok siya sunday man tapat tan kita hibun talawot tan sibawa na kasikidu tinusok siya kabonde kabumla hiban priang panjit ang dekat nuko mereka hoki joki pai ba ang sino kat pas nim seneng kat kumbang kini ke order na kami kalaya haiku halo sang kini namar ba kat kum ka arti ai bangio ba ya kacing di Jaka la di na du araca apuar te kat bai kepisah pat biasam hau araca akusan chuaban yecit ya Sordar Jaka ta kacing penyat yang wording yang ki kan nyokur ke di na takadal saya ta kaweru kolong ba kacing sam ke pisah kamde ka bayai beya enti namar hadorbar kila rai ba ega ba mentaisin isam ke pisah yang sambul baro puncu ande haba menta kila don ki ba persya le biu te ki ba kimon ki ailut arlak sanaja ya kibayo ya kibumon ki asan po hajar wat don ru kibumpat yo lut ikenika besar kidon di takala ngimta hak beide bagane ngila bu ya kikot isla ngila daptap cha district council ngila ai kopi rusnis nutangi haban yat ikani ekaat katum sidit mangilyo hani galong ba unong di uba san hang ni snisor ude bitang uba Wordington bat u pensan nongrum uba di ni kecaka kendodon menu kiba rai gani ta uba thiet gani kecaka bat ude uba standing monai namar balai ba kecing persya cing iru kolong ba ngim itu ya uba standing monai namar bahador bar kira ki ong bangin di direct baca ke orban Andai habang ngila yo eke RTI pan ngilap bau dia sikari dia urip simat kan kita kala Donbor senong Shnat right Tynring kecing sang ni galong de tang u wording u Sordar bakam Sordar tebat us katri te katrik ni galong kadai ap sautorik benai basal de arjap to a kira kadai sanpo ekar galong ba ka rakabaan po district council kadai ban pen batch wa halor usim ban ki menteri ban penlong ya ka Donbor kadai haka kadwei trik banai banyo Andrei tu pat aswa contoh ka order kila penlong aswa kan ke Donbor kila penlong no ya nyu trik banai banyo arca pesan kan di ta kan ya nakaliang ki menteri kila ada kecing tho halor contoh ka penlong itu kecing ciet ya Sordar itu ka nyu trik kila ada kecing tho i pen sange no ikani mta kesni namar ba kadang don ka cingnya pen baik pen ki menteri baru siam dek menteri kila ada kecing tho ba pen sange na swai kan ni kan mta kesni se pek adim lai pen baik baru siam kecing yo sanat dengan tip era namar ciet nyu trik tang pratrik la ai sanat ta tip ka cing pelong berbar kalong ba belong lam mundi ke ba mi cing huri hura kalong baki penamen
Sunday kalai poteri kecimpun benaru kolong keki te haka joka Shnong hi namar ba shuaban perlong ikanu ke Donbor de ban penpena shua kalai sngi te kata penlengo ingi ke ba ipai ba ang sutu so ke kedon ke silandat ta ke ba marmar ban penlong ke Donbor kan sutu ai long ba ke ba ki ting ya kat si konsil ba kanwan ban penlong ke Donbor lai Tynring kadau kode naga kani ka cingnya di Jaka nomor ba ka si konsil ka kwa kum ka si konsil kala pencai menin ba ki kwa ban pencai lo di notification ka ba de ba ka cingnya di Jaka te ri tanga tahi ki ting yo ba ka ni ka bar khoi kan mi apo snong po thap halo congani ka RTI ke bangala yo kalong ba Worthington nong room film kanu Donbor bat ke cingrai na pai ba ula ide ya ka Jaka te katu ha uara cha kuar Sordar congka Tynring Worthington room ula wanra Donbor ba undi ke Jaka kade sagawe gara handai habangi la yo ya ka RTI menta kalong ba ude ke Jaka salun diksa te ke ba penlengo engi kalong ba Donbor unra da kumwe ke ba ka RTI ke bangi yo kalong kade sawe bat kam tamru habai de bat kador Donbor unra kade sanpho tengka si square foot ka ba ka cingdi kalong sanpho ekar re habangi yo ekene ke RTI kalong arspa sanpho square foot te katkum kador ka ba Worthington ula wanra ka Donbor kalong tang si Klur pra pukun ila ndra ka RTI ke bangi la yo kalong hadu san sau Klur sau sanla ta ka cingjo cungina ka RTI te nga nakaliang cunga kum nong snong Tynring nga kentu nga kan pam yaki nong snong Tynring ba kimde bandon ka cingsha penbi ne kanu ke cingting iki nomor ba ke kam ka ba mi nakani kene menta baki penmi ya tu khatnyo kur nomor ba bale baki kwa banyada ya ke ka baki lale ya ka kam ka babure nak takadaw kwa ban penlong ya kane ka khanyo kur ban chiet ya Sordar chungki namar babale na du menchwa chudon ban chiet tanda tagi khanyo kur kumbala batai lang kami ka de ban chiet khat pras nam chenang kanthe bat chenrang kumbala mi da ka odam ko ka hekut ha orja khat pra ngaliang chonga abede bat ka chingyo episa chingsha upai ba ude ban yo march pulang Andre ya kepisa ke usam de tamar arlak san hajar ta sa upai ba te kani kepisa ke batam seibu te kata ke penlengo ini ki pai ba kan kalong thalai tarik Agos arja arpusan kepada cingyo ini kani ka RTI pengali receive kede hau arpu tarik Agos arja arpusan da kolong ba nakaliang cungi bro ni la elum hi ni pa persyak abang iwat ni ke RTI ndre nakaliang cunga ngam kwa cing sisha bangan sei ya kani ka kam hamidia namar babele ngakwa ba ka Donbor hi bangan yo ban keren ni yo a cing syai ndre nakaliang cungki ta bangan keren hamidia ru bangan pensyai kani ke RTI kem island namar bale yang ala da ngakran mga ka Donbor ki ong ba ni de no pensit sinong ni de uba penpat sinong nakatakadaw ngamban se bang hap banwan pensyai happy media ini kawe hi galong ba ngampwa ban don gono kecing ya pekmat iwe kam tam mentale ke la poi hadu ba kecing ya pat hadu hieng hasem hasnong atau si para si kemi si kun
Warngan kuat banwan kata ka cingnya penyat ngantip usim na we ni baai ka orda ban penyat takkan nyukur amar ba kat kum ka khaire mak si kala batai syai ba khat pras nem senang nasi konsil kalami kita te nakaliang chungai ngakarpa ki pai ba kimde ban sutu bakalai kani ka kan nyukur kimde ba cha penbiet amar ba kani hi boro kadai tang nakakam pisai kami hadu kani di tanah takata katkum ka bisa ke baki la sama kani ongai pika Klur kila yo mal arlaksana charsi te katkum ka jingdon chungi ha ka Shnong Tynring kiba yo kani ka bisa kidai ta sanspa tam ye sanspa tam tai kibla yo ta Andre katu kani ru menta nama naga ngantun syai pi nagaliang chungi kiba persya ya gani ka khat nyukur bangi persya nagaliang baki kicing permi chong ba wording bane chi tang daki khat nyukur te kaladon yangi baki kim ai ya gani ka arlak ru namar ba ngi la de kita kinong persya bat kumcu ru ikitu kiba mde kiba persya ru te nagaliang an pensya bai pi ha bai de ba khat nyukur ru ba ya ka khat nyukur kalong ba mengi kishin rang ngadai bana Tynring bang hab ha khat nyukur lada ngayalam lok ha Tynring lada ngadang im kun chunga undang yok paten yo e ka bahak sno de lada ngalayap no ki kun chunga kinlong nong we bat kim yo ya ka ta ka ba ka sno kala bahak de ta ka da te persya cur ye ne ba kumnu ba hakap ba don kikun junga kilong terai ba nda balayap manga kikun junga kumlong terai su kene Manusia ki ong bakin di ka Donbor Shnat right kan di sa kasorkan kan di himaka balai bakan debu lagi agent ban pendi hatu ki kimlang banto application sa kasorkar ngidon ka offer namta ka Shnat right Tynring kadon ka offer bandi ban ai ka Jaka syapi kasorkar balai ke executive committee kabdan gibriu bantok ngita ki application hagani ka arti ahli Allah baklam dan ki kot gisla na lagi sim na ki bakraw badan dis council ndre la don tang da na ki executive committee kani gani ke jingle jo kini Donbor Shnong kebalai lam ni ba Washington ba pensan rum kalong ke ke babaklah bat keban yorat ru ya ke constitution juga India ke kredit ke bandrio ba McDonald belum pada bergadai way lagi dong susnong Tynring ti kadon susu ki RTI ki bagi la le kata kumbang la request sya joint director urban affairs ti kata kalong ha Patrick January arjar arpun rio ti hadin tu ngilayo gajing tho ha ulah ka live Patrick January arjar arpun rio ti katkum ka RTI pengilalap kala don bian gajing di ya ka Jaka ha pok Shnat right Tynring ka ba live pusan akar AI but kala don ru kapisa kabaliki kadi ka Donbor Shnat right Tynring kala yo 100% kumala tho angni po ka RTI ti haba pet ya gani ka RTI haba kidi gani ka Jaka hapok Shnat right Tynring ka NOC na usim Klamdan ka NOC na ka KHADC ka Klamdan la shudi direct baik sya ka NSTDA badikan ni kejeng di ka Jaka kamlong direct sa kasorkar Henry kibu kiladi ya gibriu shimet kata iba LL Karmalki Henry habagi pet katkum ka ag ka batay syai katkum ka section 91 ka on and from the date of commencement of this act, no right land within this district shall be allotted to any person without the prior permission of the executive committee. Ti kumno kani ka Donbor Shnong kala bandi ya ka Jaka jong kipat ba
syawuri shimat kamut hang ni kila penkenken ya kaan juga district council but section kementerian keang under no circumstance shall any right land or any part thereof permitted to be transformed into a regency land or to be settled to any person other than the tribes of Meghalaya. But hang ni kalau batai sisu uru bangin nomla ban perkela ya kan right land sekali regency dan ni kan Jaka shimat kumlun perkela ya kan right land sekali Jaka shimat ya don ke landet marpet haba ngipet gitu ke RTI ke menengkong ngilalap bal laladi ya ka Jaka pat ba wat ke pisar kan pihak sipat ba pat ba kini beri sekolah kumno ki ta arlak sanajar tapi ya kan ni ka Jaka jupi ke balai pesana ka re kumba kanu ka dor di kidi hakanu kanu ka dor di ya kan ni ka Jaka ka ba kidi menta klem karai juga Donbor kila dia aspa sampau tengka asan po tengka per square feet katum ka RTI bingel alap kata ya ka payment rule adap siu kata harup sautarik unomba arja rusan te kani ka jingti ya kani ka lifesan akar ru syai ke pisah kaja ki pajba ke padio ado menta ya ka ban kong ru bakala hak jing syari ban yo paula ki yo takarlak ya kani ka baru ki ban yo ki pajba ke pisah aspasan po tengka square foot lifesan akar syai kaja kani ka pelongo ingi kumki nok Tynring